Наш учитель Геннадий Никандрович. Сегодня удивительный праздник. Сегодня светлый праздник. Я ехала на международном поезде Беларусь-Русь, и все там светилось. Планета была светлая, краски солнца и небо были красивые. Геннадий Никандрович, ваша душа, наверное, такая же светлая, как лучи солнца. Мы вас очень любим. Мы стараемся работать и не забывать наш язык, изучать. Мы вынесли на Международный мост дружбы стихи, те, которые звучали. Мы их изучаем. И сегодня я постараюсь их я, Геннадий Никонович, знаю наизусть, но я волнуюсь. С вашего разрешения, можно я их прочитаю по губам? Петр Хузангай, Геннадий Волкова. Хунади, илтетӗп сысна, куҫӑнах куратӑп хулуна, сан йышши пулсассӑн ытларах, пурӑнатпӑр ӗмӗр чӑн-чӑнах. Ак хайхи ҫӑка, кӗрхи ҫӑка, шаларах тепре те пурте пуль. Кӗркунне илемлӗ эс паха, шурӑ хӗлӗм инҫе мар таха. Тӑкас мар вӑхӑтсӑрах куҫҫуль, ҫут тӗнче кӳрнеклӗ сарлака. Ӗлкӗрес те астивсе йӑлтах, астуса тӑрас те яланах. Ҫутӑ ҫул илемлӗ чечекпе, тутӑ кӗр сипетлӗ ҫимӗҫпе. Любимый наш учитель, я с огромной любовью вам дарю тот шедевр нашего университета. Книга называется «Первый вуз земли Тюменской». Мы работаем, у нас есть кафедра педагогики и психологии. И на всех мероприятиях, которые проходят наши чтения педагогические, мы говорим «Великий наш чувашский педагог, учитель Геннадий Никандрович Волков». Спасибо вам, спасибо земле, что вы есть. Мы вас очень любим. Гордится земля чувашского народа, не только чувашского, мира и вселенной. Спасибо. Ҫак каҫа пулӑшакансене тав туса спонсорсене, вӗсем хӑйсемех пӗлеҫҫӗ пулӑшакансем. Тав туса Геннадий Николаевича тепле сӑмах парасшӑн. Вара каҫа вӗҫлеме вӑхӑт. Геннадий Николаевич, тата мӗн каламалли юлчӗ? Тӑвансем, тӑвансем, каламалли пит нумай, анчах вӑхӑт та куҫсем те ывӑнма пуҫларӗҫ, ҫутисем те сӳнсе пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тӗлӗнмелли чӑнах та нумай пулчӗ. Эп сире каласшӑн, ҫав малтанхи декретра каланӑ пек, халалӑм сире ҫиттӗр, Пилӗм сире ҫиттӗр, пехилӗм сире ҫиттӗр. Нумай пурӑнӑр, лайӑх пурӑнӑр, анчах та пӑртак та пулин ман йӑнӑша тӳрлетӗр. Эпӗ ытлашши общество ҫынни пултӑм. Киле ытларах пӑхӑр тӑвансем, киле ытларах пӑхӑр. Хӗрарӑмсем кӑна мар, хӗрарӑмсем ахаль те чунне параҫ. Арҫынсем киле таврӑнӑр. Вара арҫынсене пӗр япала кӑна сӗнесшӗн эпӗ. Арӑм килнӗ чух вырӑсла кӑшкӑрсан тӑрать, Боже мой, как же я тебя люблю. Пулӑшать сӑмах. Кӑна пек туйӑнать вӑл. Ку сӑмах мар, ку кӗлӗ. Ҫавӑнпа эп сире каласшӑн, пурӑнӑҫӑр. Уйрӑммӑнах арҫын пурнӑҫӗ. Малтанах каларӑм, хӗрарӑмра хӗрарӑм аллинче. Арҫынна юрать килте патша пулнине ҫитет. Хӗрарӑм турамӑш пултӑр. Тавах аннене эп астӑватӑп халӗ. Асанне каланисене те астӑватӑп. Тӗлӗнетӗп. Ним те ӑнланмасть ун чухнехи. Хальхи вот провал памяти ҫырса пачӗ тухтӑр. Вот. пулӗ. Эпӗ халь юрату педагогики ҫырнӑскер, чӑнах та вӑл тӗлӗнмелле кӗнеке иккен, ӑна вуламанччӗ. Мана Майкопра сывпуллашас умӗн Гранкин текен вырӑс Пятигорский лингвистический университетӑн проректорӗ каларӗ, Геннадий Николаевич, эсир Волковӑн педагогикине вулани. Эп аван вуламан. Ӑна вӗт мӗн Якут ачи ҫырнисенчен пуҫтарса тунӑ. Ман нумай та ҫитет пин доллар пуҫтарма, пин страница пуҫтарма. Чӑнах та эс ҫук ҫав терӗ, вӑл ҫитмерӗ. Вӑл каларӗ, иккӗмӗш томне те пулин вула-ха терӗ. Иккӗмӗш томне вуласан, терӗ, эс ӑнланӑн. Е ҫав кӗнеке тӗнчене ҫӗнтерсе илет, е тӗнче пӗтет. Юрату тытать тӗнчене терӗ. Вӑл мӗншӗн ҫапла каларӗ? Вӑл хӗрхенкелет. Малтан кураймалӑх ҫинчен ҫырмаллаччӗ пулсан тет. Вара эс тӳрех юрату, юрату, юрату кӑна мар вӗт тӗнчере тет. Вара вӑл унӑн куҫӗ ҫинче хӗрех иккӗре ача куҫӗ ҫинче пӗр хура ҫӳҫ ҫук. Шурӑ. Ун юратни хӗрӗ пулнӑ. Эп юрату ҫинчен ҫавӑнпа тӗрлӗ ӑнланатӑп. Мӗнле? Вӑт ҫак тӑваттӑрин юрату кунӑн. Вӑл ҫав юратнӑ хӗре урӑх ҫынна качча кайсан туй каҫӗ йӑлт шуралнӑ тет. Шап-шурӑ. Туй каҫӗ вара кайран упӑшкипе ӑнсах та каймарӗ. Таврӑнма та хатӗрччӗ тет. Мана кирлӗ мар ӗнтӗ халь. Лучше эп ӑна икона вырӑнне. Ман урӑх хӗрарӑм юрас ҫук. Ку урӑххипе калӗ. Эпӗ ӑна кӗл туса пурӑнӑп терӗ. Вара ҫав 20 минут кӑна калаҫрӑмӑр Майкопра. Уйрӑлтӑмӑр. Тепӗр икӗ кунтан ӑна вӗлерчӗҫ те ют машинӑра ҫунтарса ячӗҫ. Тӗрлӗ мӗншӗн калап? Юратупа курайманлӑх юнашар та пыраҫҫӗ тепӗр чух. Ҫавӑнпа хӑш-пӗр чух шутлатӑп та тискерлӗхе те куратӑп эпӗ тенине таҫта та ҫӳренине. Анчах та пӳрпӗрех Хусанкай калани пехил пултӑр. Юлашки сӑмаха юрату калӗ. Юрату калӗ. Телейлӗ. Пехил. Пехил. Апла Хусанкай ачасене пехиле итлер. Тархасшӑн. Эпир чӑваш ҫыравҫисем. Ҫӗршывӑн, нацин, сӑвӑҫсен чи пысӑк пӗрлӗхӗ чӗлхе. Эпир чӑваш чӗлхипелен кӑкарӑннӑ ӗмӗрлӗхе. Кӑкарӑннӑ-и, чӑн та-и? Ҫапла, салтма ан шухӑшла. Тӑван чӗлхемӗр чун туйи, вӑл систерет ыр-усала. Асаттесен, асаннесен, кукаҫисен, кукамайсен пиншер ҫулхи сӑмахӗсем пире ҫын турӗҫ иллесе. Атте-анне, тӑван ҫӗршыв тесе калатпӑр чӑвашла. Чӗлхемӗрте чечек шӑрши, шыв-шур шавлать, вӑрман кашлать. Чечен чӗкеҫ чӗвӗлтетет, савни юрри савӑнтарать, чӗлхе тӗлӗнмелле тивлет, тӗнче уҫҫи вӑл тыттарать. Килет тем тӗрлӗ самана, шӑкӑлтататпӑр хамӑрлах, шав тав сана та сав мана янрать кӗрекере ҫаплах. Чӑваш чӗлхи эрешӗпе витсе чи аслӑ шухӑша эпир тӗнче мехелӗпе паллаштаратпӑр чӑваша. Эпир, чӑваш ҫыравҫисем, ватти, вӑталӑхӗ, яшши, эпир, сӑмах шыравҫисем, сӑмахӗ вилӗмсӗр йышши. Тавах пурне те паян ҫакӑнса килнӗшӗн. Тавах сире. Телейлӗ.